Убастабыллаах Түмүк нэһилиэгин олохтоохторо! Түмүк нэһилиэгэр ыам ыйын алта күнүн туругунан уон киһи анализ түмүгүнэн положительнай көрдөрүүлээхтэр, икки киһи инфекционнай отделениеҕа сыталлар. Олортон биирдэрэ Миирнэй куоракка бээһээ самолетунан көппүтэ. Уопсайа нэһилиэк иһигэр 33 киһи контактнай самоизоляцияҕа баран олороллор. Детсад подготовительнай орто группалара карантиҥҥа дистанционнай үөрэхтээһиҥҥэ көстүлэр. Оскуола иккис, төрдүс, ахсыс кылаастарыгар кылаастара уопсайа биэһин алта оҕо дистанционнай үөрэхтээһиҥҥэ көстүлэр. Ньурбатааҕы техникум коллектива муус устар баҕас күнүттэн карантиҥҥа барбыта. Онно вакцина ылбыт дьоннор секретарь, бухгалтерия, МОП үлэһиттэр эрэ үлэлии сылдьаллар. Уоннаттан билэргит курдук набережная сүүрбэһэттэ сэттис дьиэтигэр баар дьиэтигэр баар дьиэҕэ дезинфекция ыытылла турар, сухой туманынан обработкаланар уонна икки подъездка иккиэннэригэр рециркулятордар холбонон тураллар. Нэһилиэк иһигэр волонтердар алта киһи түөлбэннэн арахсан үлэлии сылдьаллар. Онно бу күннэргэ төрдүс ыам ыйын төрдүс күнүгэр Саха фармация салайааччыта Наталья Наталья Михайловнаны кытта үлэлэһэн Арбидол Арбидол 30 упаковка уонна Гриферон 15 упаковка олохтоох аптекаҕа атыыга таҕыста. Уонна оттон бу күннэргэ Маардааҕы врачебнай амбулаторияҕа 55 доза Эпивак корона вакцина сайаапканнан кэлэр. Алтон Алтон Алтонтан үөһэ саастаах хроническай ыарыылаах дьон вакцинация ааһалларыгар Россия Минздрава рекомендациялыыр. Вакцина ылбыт дьон ковид ыарыйдахтарына да чэпчэкитик аһарыныахтара диэн учуонайдар этэллэр. Онон биир дойдулаахтарбын вакциналарга олохтоох балыыһаҕа сайаапката биэриҥ, бу турбут хамсык дьаҥыттан көмүскэллээх буолуҥ диэн ыҥырабыт. Чэгиэн доруобай буолуҥ. Хамсык дьаҥа биһиги олохпутугар киирбитэ ахсыс уһун унньуктаах ыйа буолла. Олох таһыма уларыйыыта, чугас билэр дьонноруҥ ыалдьан долгуйуулара, үлэни барытын кэриэтэ куйаар ситимин нөҥүө үлэлээһин барыта олохпут күннээҕи ирдэбилэ буолла. Бу ыарахан күҥҥэ-дьылга икки атахтаахха сирдээҕи аанньалларынан, үрүҥ тыыммытын көмүскээччилэринэн, үрүҥ халааттаах аанньаллар буолаллар. Кинилэр хас күн ахсын хорсун быһыы холобурун көрдөрөллөр. Ол курдук биһиги нэһилиэкпит олохтоох балыыһа үлэһиттэрэ, фельдшердар Анна Иванова, Варвара Сакарутова, тиис бырааһа Федора Ефремова, Элэккэй майгылаах, сайаҕас санаалаах, сымнаҕас илиилээх сиэстэрэлэр Вера Васильева, Мария Иванова, Татьяна Саввинова, Валентина Федорова ыалдьыбыт дьоҥҥо вызовка сылдьан анализтарын ылан, дьиэҕэ сытар ыарыһахтары эмтээн, күн бокуойа суох сылдьаллар. Аҕа саастаах дьоммут барахсаттар бу кэм устата дьиэлэриттэн ырааппакка олорор кэмнэригэр баҕа өттүлэринэн күүс-көмө волонтердар буолаллар. Аһымал санаалаах волонтердарбыт, түөлбэ салайааччылара бу ыарахан кэмҥэ бары сомоҕолоһон үтүө дьыаланы оҥороллор.